Kanuna karşı gidän bölüü narkotikleri daatmakta işini uzun vakıt poliţiya gözletti hem kiyatları götürdü. Bölüün hepsi pay alannarı belli edildi. Onnar Moldova devletin üülen tarafın yaşayannarı: Komrattan, Çadır-Longadan, Valkaneştan hem Kahuldan. В целях пресечения преступной деятельности группы лиц. Kanuna karşı gitmeyi durgutmaa deyni kriminal işin pay alannarın evlerindä, transportlarında aaraştırmaklar yapıldılar. АТО Гагаузии, также с участием работников управления АТО Гагаузии были запланированы. Aaraştırmakların sırasında narkotiklär, cep telefonnarı, angılarından baalantılar yapılardılar, paralar narkotiklerin satmasından hem konoplä büümünü tepliţalarda poliţiya buldu. В настоящее время отделом уголовного преследования Инспектората полиции Комрат проведены ряд дополнительных процессуальных действий. Komradın poliţiya inspektoratın aaraştırma çalışmasında narkotikleri büüdän hem satan dört kişi tuttular. Наркотических веществ задержаны и арестованы в порядке статьи 166 Уголовно-процессуального кодекса. Moldovanın kanununa görä, narkotiklerin kullanması hem tutması için ceza koyulêr ya da para ödeniler 1500 leydän 3000 leyädän ya da 72 çalışmak saadı veriler. Büük sayıda narkotiklerin tutması için 20 000 ley ceza koyulêr, 150 çalışmak saadı veriler ya da bir yıl kapan. Svetlana Dimitroglu, Elena Ratkoglu, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.